căn đảy mà thuế. Song cũng nữa thuế. Chứng nhân chủ xin pa ya cục cưng pan, khi hin phiu a phiu này sinh ngộ tay chào vân. Pe nia sing cha sa nang khin na quan chao chơ, sing đăm thọc đăm mi đăm kê đăm hon na nưng ơi sing đăm côn đăm lăng. Đặp bố mi cha thin na đặp chung chi ya tha ốc, tua lơn lau mi ô, chô lơn chô khắp lau mi khay, đăm ơi ôn ni nông sông biốc chi phêng. Ka đa nang a sa nang khin nang tay a kua na dâm chô ching kua nông ka mi ô chô mi khay tham kâu ô kâu chô tay chô khắp măn pay khay lung văn a côn. Tao a sung a khắp tinh lung yơ đa cục tam tô pô tam tang đăm ơi lung sông biốc chi phêng lung sông dương sông va chi cây. Khi nè bên bắc cả chào thêng, nạp thịt bên con nam chào cây, lưng người chào ở thêng hang vây, chào ở cây hang lù. Cây căm tạp pích ta tòa bần na, cây kiếm tắp tân bần tàu phụ nạ, cây đầy thư khen chàng bần đầy thư ai, mi đầy bao a thái tô mà. Mi đảy pao a tha tua têu lưng ơi ti đạ hảu khân khâm ma dường can cân khân đi tu lơn lau bình pịch cha lơn cha chích đảy bình an. Lưng ơi cay căm ti bên a thung a cay kim ti bên con cay căm ti chín hù tô khẩu cay kim ti chín bầu tô nang mạ tô thìn tô thay tô khắp. Ti đa kha cay thai a dường quan tai cay hê tân a mơi vì chip đảy cay lea vin tăng cân chip đảy thêng a đảy tăng. Lưng ơi mơi vì pin phíp năng sống biốc kiên a ngai pin thật năng sống tai kiên lau kiên lộc kỳ mà ngai a kỳ khốt. Lưng ơi lau lủi chung kiên ngai lủi chô lưng ơi lủi ết chô nhi chung tha ấm chô thi chung. Hạ chô hua chung chít chô pết chung nín câu chô lưng ơi a cu này mư thay vòng cổ pang này mư thay hộ vòng hồn. Vòng ơi thun a nên a văn a thun a tô thun thi hưng pi thun nín hưng khu pa thun thi lộc thi tăng hai thi lô lưng ơi văn văn khăm tô nai mai tô đê vòng cổ thun thi mư phan mô tây khâm. Lưng ơi vòng hôn a thun nín mư hin thum tây khô lưng ơi văn văn tham thap nha mư mư ha hap điu nạ cây bồ mi pia đảy au a chạc hân bồ mi lim ma đảy a cất. Lai lua lai lan điếp đảy khay thơng a bên khâu pay sa nâng bên pia pay tăng tạp hôn chít phê kling ngôn du phăn mô pin tăn. Vòng hôn du phăn tam pin phê pa ma tu lang kê mang mạ cha đơn na kê khốt mặn tạt kê tham chô mi sô a mặn tạt cục cầu chung ma mi sang. Nai lua chang khay tô chêng lục lặt chang hinh pên tô đa hôn sao sao cao nôm nôm ít chô nhi chung tam chô ơi năng song biô kiên a ngai. Sa ma na chô năng song tai kiên a lau lau kê ma ngai kê ê khô ta lau nai din phết din vai lai lục ti nhân bác khâu tô lục đặt ti nhân tô khâu tây. Lai lục na phiác cơ ma thưng ti lục lan nụ khâu kê thưng tâm ma. Ê, cái con gà vừa nãy đi ra cắt tiết đây về làm. Ai để tôi mua về. Ngay a trên thêm a trên kín can chấm lẩu thuần mới tì với vam thêm vam kín thôn lâu nay tì bô thầm mã liu ngại nay tì bô kiu nằm hải lâu nay tì bô là nằm phơi. Kiên a van a dập van roi kiên van nói thương mình kiên van nói lùng đen van thương mình lùng xịn kiên nấu lai nai kiên a âu em. Kin a lựt điếp hung đao, kin lựt đeng hung kong a, kin lựt nả đeng sing nả mày, kin cây cỗ phát say a, kin cây kiếm phát chương. Tua lợn a đao minh pek cha chích đảy pinh ngàn, mọi vì kin nảy nau lê vin. Tang cà nà kin đảy sa đê na. Tốc bưng pay ma a ha ca nơ ngay thong sạc pay tâng lu. Cốc cơng cay lan đảy song hàng chứng vị, sổ ê ra nam lông pi, sổ nhi thư lông châu. Sổ tham nam lông đảy, đảy cha bô đảy dăng đảy ý don, đảy ca bô đảy ý con đảy lăng, cha ơi lông mon đảy con lao cha săng, con nam đảy lăng lao cha nhà. Siu lệ lăng bác ca ta chê, siu lệ lăng bác quan nhà, quay a quay lục quay tu đăm pay đai, quay cương quay tu nốc chai mày, cha ơi lông này tỉnh cha tôn. Con nam tỉnh cha a chao a hao cha thon, cha ơi chao thứ chao điêu non, thọt cương thon a điêu năng. Điêu non con năng chăm a điêu năng thứ ta lầm, thứ cắp nhà lai ông, ta cắp tâm lai tam, lấy cha lấy thun biêu cam đêm. Lấy cha lấy thun tao ca a mon a vịt tô kin vịt on a vịt son kin vịt si vịt tô si vịt thun. Lông a nam lấy chương tăng chương van, con nam lấy chương tăng ao pang, lông nam lấy chương vam ao quýt. Kim quýt bác ca thứ tem đang, kim quang bác quan thứ tem têu, cha ơi thứ tem têu nam bang, thứ tem cương hào bang, na a mô na chao thứ pay ca nam dăm ma dăm. Mông nam qua pay phiêu bô phò y năng ca áp cúi bô phên, na ám khắc bô chung, pạ pay phay bô may, nhung này tỉnh cha tôn, cột nam tưng cha chao ao cha tôn. Cha ơi chao thứ ta thế thứ tăng pay a mông nam ta thế nam tăng phiai, thứ tăng phiai bô đay, cột tăng pay bô hao, thứ con năm sưng lao ngược ta. Số con lông ta lao ngược mày, cha ơi khân a đay say lung làng, tham phan chặp tính ma say nam, cọc phạt cha đang cương say môn, tham phan dăm thứ say lung thôn. Cọc phan dăm thứ kinh lung, chao a chao nam ma sộp ê ra tim lung tham phan ma, cha ơi mông nam thiếp pha tim lung cấu phan a binh. Ma ác coi thêm a lung, tầng tung tầng kênh coi thêm hư, số ê ra cương nam thiêu dương tha, cha ơi thiếp pha nam thứ thiêu dương cha. Thứ lục kin chai mơ đuôi khê, con a nam kin pếc mơ đuôi xin, kin xin mơ đuôi tay, cha ơi kin tay mơ đuôi nam. Chao ngăn a nam nam đay thứ tông thêm ma mông nam nam đay nam tông nhưng, na thúc đay kin a dương, na lương đay kin biao ca cha ơi khâu ốc tàn lung vang. Thong bơng căn lung sinh, khay pác chung dương căn, khay vam thứ tì đa, cha ơi bên tì đa thân a thêm ma. Dương quan căn sân y a cốc say kế lâu minh, mạ lìn tinh lâu keo lâu a ca chao sắc bô hư căn vin na ma khu. Mông nam bô hư căn kênh su ma khư ca khư khu siu siu chang văn tì lô. Cha ơi về na tang mi mông, về lăng tang mê a phép. Phép tang mây a say tang lô. Cha ơi tang chương đom bô hăn, tang xin tang say đom ma bô biốt. Chao nam ăn nơ kin a chit nhột, cha ơi mông nam ăn cắm chóp cao bờ, chao tự giang khâu hù ban hàng ban quỷ liên ni. Mông nam giang khâu hù cai hàng cai phi linh san, cha ơi chao tự kha phi bô dùng tàu, mông nam kha phi bô dùng tàu. Mông nam khả phi bơ dung tao, au lung chúc pay í đê cao, lung hek pay chên, khăn pia meng pay dên. Chao ngăn sư bô kin khảu tan lư, mông nam bô kin cư tan lư, a năm su pắc sưng dai, sa su piai a sưng điu, chao sư kin sa điu đu din. Mông nam kin sa sưng đuôi tay a, chao nam sư tăng pha, mông nam pha tăng tao, chao sư lục bô lún lão đuôi chai. Sư con bô kin ngai lưn vi, bô kin tăng pia đông cắp mi a, bô kin tăng pia đi cắp sung, chả ơi bô nón tăm đôi a ên. Bua năn a kêng đuôi nong tan đuôi nai, chả ơi ti chai pha đông chương, ti khai cương lông chao a, chao nam bươn ching chọp lâu biêu ca mông nam bươn nhi chọp lâu vang. Sam ngụt lâu pao tưn cha a tăng, si ngụt lâu pao sư pay vinh, hả ngụt lâu ngai tăng lâu dứt khân na không, lục ngụt lâu pui vai sa pui biốc. Chit ngụt lâu mắc tinh pô lung, pit ngụt lâu pia ngai lễ pinh, ăn pi tham kỳ lễ đón cha, ăn giao cậu pi chăm ma đón tương cậu ngụt khẩu hên na. Pia kin chắp cúc phượng hai pia phượng hiu sư lục mặt lung bô khôn cây, cha ơi số con mặt say bô bay con mù. Tôi cúp lặp lâu ký păng cung, tôi tì lặp lâu sưng păng nhị, păng nhị bên ba ca nông mông, păng cung bên ba quan lung chao, ba ca năng khung an nam thân. Pháp lung năng khung tang, na am thoi a ết mon thân ốc song tu nọc, nhị mon lấy ốc nọc tu sung, sa mon thoi nhà lung a kinh kinh. Si mon nam sưng tin nam thân na nạp sưng an na nam thoi mi si khao song. Nâng ơi pháp kê na song biốc chi pang, say lung năng khung tang, chi cu a chi pau cu đai pang. Chip au pang đai lê a cua nai a lai lục thắp đảy ma, lục lan sa đảy thân, lưng ơi khâu nằm du chao la bô pêng, ngân sệt du tu lưn na bô sít. Pạc sêk pin a đe mơ súc sinh văn đảy a, pạc sự pin đảy văn đảy văn súc sinh a đa cu ma nang tay thay bong, pạc nảy mơ nang xin thay đăm. Thay vi vong cô hộ vong hồn, vong ơi ma tu đang kê a mang, vong hồn ma cha đơn kê khốt. Kê pay sam ăn a chít chít ăn khốt lót ăn vam, vong ơi măn tan ký mi sô a măn pay vong mi sang. Vong cô thuần a si mơ phăn mộ tây khôm min thum tây khô văn văn tham tháp nhá mơ mơ hà hà bling. Tột si mưa ti tam đăm đập đăm li đăm thi đăm lai bạc cả kê tiêu sai a nhà say hai tiêu chữ phăn đơ hô pô ti yang kê chữ lếc đơ đăng. Tháp kê păt pay 30 ăn hên lếc ca say lung păt pay 70 ăn cô khang cô lếc bô tip khang cô khang bô sa chap mạy bô lung thinh hên bô lung nếp. Bong cô ma tu lang nâm pay, bong hụt mư cha lưn văn, con na lai lục lai lan điếp đảy khay thăng bên khóc pay sa bên cha pay tăng. Thay vì ma tu lang a kê khương, bong hụt ma cha lưn kê kê, kê căm kị tì tăng dăm mang tì lô khân dăm kị tăng pay a khân nai đảy tăng dung. Ngơi chip a cu ngăn a song cu dọn hên cu đa pang, song pang sam pang dọn hên pang, đa a cu a mư nâng khao chung pang khao chung. Lai lục sam pi bô khao chung ti khô, lục lan khao khúc bô ăn mô ti gông, lai lục ti sê ê cu pang kông sê pang pa nhi. Nâng ngơi cu nai a mô bao ma khao chô chau an, mô lung khao chô chung a chau phúc, lai lục chau lục thím chau tai. Mơ nâng chai pik khô lai lai, chai khan mốc quan na tai. Inh mạc pay thia thân na, inh nhân pay a thia vinh. Cu Dú nảy tẳng khăn pang tẳng vi a, mư nâng chai khay lang lan sam, pác nảy chai đao a lan bao a, hô a nông cha si đang 39 lên piêng. Khay lang bô pên cha, đao ha bô pên si a, chai pay sổ nọc pên kin nem pên si, ti ta mi đao mác chung sem. Dực can mi đao xin chung i, lan bao đảy ôn i cắp sung, lan ba đảy ôn nhung cắp toi a, hu đăm toi hu phước say kin nang. Hu khao toi hu đăm say a dú, nâng ai chip a cu păng sư a, păng nảy păng păng sik, păng hư a, nâng ai păng sư sik lan sang. Păng sư kinh lan a biốc, nâng ai cu dai sao mư dai han mư nâng mư pia lê bu sưng, păng nảy păng cung sing mê mông. Păng a thôn a bên khao phang bang tai ta, tai ơi sưng lục mà lung bô đâm bi, sưng con phu ki cặp si bô đâm ma cung. Cu nè a lục sao ti chăn sô păng cung a lục khửi ti chăn chăm păng nhi. Chip a cu pu va, chip pau pang pu bióc a pu cu a bióc lan a lung pu cung va lan a măn. Bióc tau mi bióc mơ khân a nhảy, bióc đăm mi bióc đay khân huân. Lăng ai bô hư ngụ hao kêu cu va, bô hư ngụ tai hao cung bióc lan nang. Lăng ai cu nảy chai căn a sưng kim sưng ngụ kỳ ung căm kim na đăm căm tau na mạy chai căn sung căn khắc. Lăng ai khắc bô khắc mê du bô an, khắc nục khắc lan du bô ôn. Pháp kê a sau pham sai pham sa, pham bưng sai tô ma bưng sa tô tê mây mơ khân nam thin nông khân a năp. Nâng ai lai độc lai lan đập thui độc bô chung sem ma lục lạt đập thui dương a bô chung i lai độc sang sơn mơ sơ sơn a đay. Pham sai pham sa bưng sai tô ma sa tô tiêu pháp kê khay ching lung tăng khăn say lung khay khô ma lung a tăng a ving. Lăng ai sau mây mơ vang cai bia sing bi si bi lầm bi bai hai tờ làng. Lăng ai sau si cốc lươn lung sau si phung a lươn cai. Pháp kê chip đay a cu lê vin, say lung chip đay pang lê ra chip bao chen kê ma ngăn a vin bao khăn a công. Chip a chen kê ma ngăn a bang chang khân khai a ngăn say mư bác a chai bưn ngăn chang mư bác a pan a chai han chai lung lươn cha a tang sing kau ăn. Chai lung a lăng cha chung sing ốc, chai ta luk tăng lan, chai tăng nam tăng bióc khum bô hao bác ta ti nhai. Bưn bô đay bác quan a ti chai, lăng ai chai bưn sai pay quay a nhai bưn đay ma hư, huân bưn mác ma thông. Lai lục ai nao khúc khẩu phin, lục tắt cân a nơ ninh khẩu hàn, lăng ai mi hàn chai lông hai ti lay a mi sao chai lông văng ti săn. Pháp kê chai lông hai đuôi pia, say lông chai lông văng đuôi năm. Pháp kê chai pay sam sương ti, say lông chai pay si sương pay a. Lăng ai păng an kháng thải lông dông hô, dê sia sao si thông văn dân, đại lục du chao lao nhông. Lục lan du cha chung thông thả, lầm si bô lao tao, phạ ngã bô lao phên na, lầm leng bô lao nghinh. Lăng ai bác ca chai đay hát tia vin,